Abo khe 3ta baji horni. NC ano se joljak tongo. Oi Ananto no kok paina de paya. Ang thuna muchung kha, kub kwchang kha, hinsao. Hwnkhe 9ta wngkha. 9ta risi de. Hwnkhe aswk bai se, ar 9ta bai se. Ar baki ang saka 9ta bai le wngya. अब बाकी हम home ministry and prime minister को बताएगा, अभी 9 सीट में होगा। Hini kok thagli hopung mai charika, mangso charika, cha khanika, hor dibor rogo, 3ta rogo cha rok khanai tongba, mang ko bai, haike charika. Chwng ba jotono a member songo, ba 9ta o bwchana ba kobor tai phaika. Thaga, phaika, Agartala o. Nomination rwnai hwn, ano saka. Oi Ananto, nwng vice president soi ma khainai, boro BJP office o. Thangjaka, ang bai Mongol, BJP office o vice president hisabo, sil bai eko bai soi khaika. Waisa bai o bazarni bag kotorma, bag sa waisa grwp khai berai ri paika. Rang. Joto 2000 taka note. Hwnkhe bwswk hinwi saka ang bono. Noi jon candidate, 10 lakh khai, 9 10 90 lakh. Neta rok khai 30 lakh. Hwnkhe 1 koti 20 lakh. A bag no ani gari o boksai rwkha. A bag jok ang ba umti hini sikai, bundle kani tepsa khe khogwi, ano bo pocket o dai narwk ma kamu. Hinkhe ba, NC ni nogo dai rikha, kwmai thaka. Oboni sikla bodolni udduk bai kaisa auto soba, o sobani sobapoti chini TTAADC ni nangkuknai chini CEM man gwnang Purno Chandra Jamatia, bono ang belai belai hambai ma yapharo. Tei ni borokni working president khoroknwi, tarpore general secretary khoroksa, tei joto members, ar chini TWF ni vice president ebong bongni tei oroni division ni joto kormokorta ebong chini sub zonal chairman tei chini block ni president ar joto members rokno ar oro bwskang vote ni swkang ano waisa bo 6 kilometer himwi tlang kha, kiphil phuru emon bejal nangkha, twi se waisini par ma o, hinkhe ba kubui kubui no ba aswk aswk bolong bisingo tongo na para hinwi ma hinkha. Aro lecture ri phaikha. Kintu o elakani borok rokno ang belai hambai ma rio. Ang bai bwchanai i o bini para, i gana o IPFT ni. Bono hari di rikha. Hinkhe ba, ang norokno sai kwlangjak. Pasta gausao o rijak, tabuk tei baki 23ta ni bisingo tei gausao ani beton charinai hinwi. Ang talni ni pore chari rwnai. Abo kok rikha rikha. O Aidangpur hatara kok ri kwlangkha ang aphuru. Ang wai bwswk vote bwchakha sai da man norok? Wai dok bwchakha. ADC o wai nwi, Bidhan Sabha o wai tham, Lok Sabha o Rani bai waisa, wai dok. Taklai hinkhai Rajani buma khangbai wai sini. 7 number lucky. Tei sat borok vote bwchawi jitio. Oro ang bai baksa bura rok koyekjon tongo. Borok sai mano. Thika, abo ang tei salia agini kothoma rok. Bo 40 bochor rajniti khai dorjo narwk. Ang belai bwkhao dorjo gwnang hini ma tongo. Sak sak. Last Rajani buma khangbai vote jitiwi tabuk MDC wngkha. Hai bwle, boni bagwi norok kirinani kwrwi. Raja, raja, raja no, bo proja wngmaya. Bubagra, bubagra no, proja wngmaya. Tangwi he, Silogo thangwi thuna hinwi bini hotel o thangkha, hortam tongmuka, bisibo tongo ang bai. Bini hotel ni kormochari manager no swngnaikha ang, "भाई जी, इस महाराज के होटल में हर रोज कितनी पैसा इनकम होता है?" हिसाब, "अरे, कभी-कभी 4 लाख होता है, कोई किसी ओकेजन होगा तो सालों से 4 लाख man nungkha, bas kaisa o bwswk mana." Hwnkhe bo raja ya de, bo bikhra diba, bo bagwi ri mano, bagwi chari mano. Hai si bono kunu din, bono kunu din kebo paiya. Ang nukha. Kebo paiya. Rajani muma khangna alka. Bui jesik joli phai pon se, norom ma thango bini gana. Kudi nai phaima se, hai mwsa buma khang ba kiriya de, hai sini de, ba, ano sao, sodorni o Sumen dai khamo, tini khe raja bai relai thangnai sao. Thangta habi dita raja bai relai nai nene, boro relai di chigila, ang ajuk tongo. Seka ano phataro je gorom gorom kok samani ta, ano tawi president riliya, sodorni, ani president sokok rika. Bo bai durniti wnglai tongkha, takhukrok. Raja actually chwngno November mas ni last Delhi o 1700 borok chwng train bai thangkha. Buino chini CM no bo question khaikha sangbadik rok, tei joto montri no sangbadik rok question khaikha. Ano kuno waisa twlangwi bura hinwi थोड़ा आपके साथ बात करेगा hinwi. Hingkhe a sangbadik ano swngkha, "अच्छा भाई साहब, आप लोग ये ग्रेटर त्रिपुरा मांग रहे हैं, होगा?" अरे कौन सा नहीं होगा, लेकिन कच्चा आदमी चाहिए। आप तेलंगाना को दिया, पुदुचेरी को दिया, तो क्यों ग्रेटर त्रिपुरालैंड नहीं होगा? हमारा हर कोना पे, हर किसान का घर पे महाराज का आवाज उठाया, कभी बंद नहीं होगा। इस आवाज कभी तक नहीं टूटेगा। त्रिपुरा का हर घर घर में इस आवाज उठाया, इस आवाज कभी तक बंद नहीं होगा। Aphuru khe ano naisik tongo bo. Ang sakha, TNV में एग्रीमेंट किया, उधर कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा है। Three seat, 17 seat था, हमको एग्रीमेंट करके थ्री सीट दिया। नहीं, लेकिन हिम्मत चाहिए। Phan nango phan. सिलाई का, बंदूक का बैरल का ताकत में दिया, hinwi sao. Ang sakha phan nango, tabuk Tripura rajyoni bororok. Sudu ekmatro jekhane thangdi, rajani kok awaz. Ang to Kamalpur thangli, Kamalpur ni bororok sao. Taklai le 2023 le tei waisa raja nainai hinwi sao. Tao nini a general seat tit mani hinwi sao. General seat o bo machadi. Tobo Tiprasa khe rajano vote rwnai, rajani wngwi. Ang Anantono rajani wngwi vote rwya diba? Haino, bono bo haino vote rwnai. Takhuk. Waisini o pass wngwi kom de. Norok borok tongba? Ha? Ani bai kaijakmano para o no. Norok to saimano. Ang o school o agi onekbar phaikha. O Aidankudi school ani bai bo oro chakri khai tongo asmo. Boni bagwi ei elaka rok actually khub needy. Yang bo thangdi je tisa chulum jora joto needy. Tei kasanar moto lama nukya. Tamo khe kasana lama ordek hino glik glik mono khibungkha. Ha je achuknai rok se mono khibungkha. Hainta tabu mebar ba lama swnamna to dure thak. Bo ja kok rimani a kok kaisa bo nangya. Gala ang bai dosala. 8500 vote. Nongni Aidankur se 350 borok vote bisi rika. Hingke tang 8500 wngya tongnai? Sikla. Oboni bagwi youth. Ang bo sai di tole tabuk. Ani jug pai thangkha. 72 hingkha. Tabuk siklani jug. Sikla jedigi tongo, bwrwi rok jedigi tongo, kebo phari maya rajano ang sai kwlangkha. Siklani upor nirbhor khaio. Jokhon IPFT rok phaiphuru, ho ba, ang bo aphuru IPFT bwle, lama kasu phuru. Tipraland ma kahini se bwswk kai khulum laika, kap laika, Rajendra no, NC no, pa, NC, ani gana khulumjak tongo, o sir, Tipraland ma khana, imani jawab riya, ang saka tatal ta sadi, saka bono. Ani swkango tatal sai tongo, NC. Abo soi khailaijak hinjao, governor. Ha? Governor soi khai kahin sao. Hingke ba ang higa NC de nini obo khub chaya. Tangwi hin, ha, nwng governor bai bo kaham khe achugwi kok salaima kwrwi ko, kagoj kaisa rw hoka, a kagoj thangkha, O member sono saka Delhi o thang jiri hinwi, member bo Delhi thangwi, bwsla naro se berai tongwi ju. Olo hor ni pore se sok pai ju. Aga chwng khe yang lama o, lama o busur boro rang rikha, mai rikha. 42 ta gari Mongol mairung tlangkha. Bui phaimani. Gari chukti ri phaio mairung. Gari chukti rang ri phaio. Emon kunu borok rang ri phaiya. Nongo aidang kuni bo sogwi kata. Tamo tatal wngwi ba? Sogwi kha aidang kuni ang si receive khai rio. Aro aidang kuni. Thok. Ha, thok, mairung, som. Emon kunu bad kwrwi ri phaikha. Kintu abo kunu phol wng diya. Sabo rang no kobor sai thang. Thik a? Delhi o jokhon thangkha, ang to humini, ang to vice president theke NC ni tola tola bwkha. Ang ma tong le. Thanglaikha. Home Minister bai malaikha. O Hemanta Biswa Sarma, Assam ni. Malai rikha, thangkha, bwkha. Chwng aswk khai NC ni bangrao yak boi sikya bo. NC ji, आप तो बहुत सीनियर आदमी है, लेकिन त्रिपुरा में हम चाहिए हमारा बीजेपी का गवर्नमेंट, लेकिन आपको मदद से हम त्रिपुरा गवर्नमेंट बनाएगा। Hingke Hemanta saka, uluk to Tipraland mang re. O, ho jaiga, insao. Thika. Wng thana hini kwbagwi, atwi sawi no paya koi, ar ek modality committee banayega. Hima bai te, a modality committee phai phaika, ang ka norok to, o, bandi jaka. Bo bai. Ulo hingke, o ma, Home Minister ni aro thangphuru kai tei bono kwbagwi, ba, ei munga, munga Prime Minister, ang thani photo toto tongo, tao bo. Kwbagwi photo bujak, ma bujakha. Aphuru bo amtwino sao, same. आपको त्रिपुरालैंड हो जाएगा, लेकिन पहले सरकार तो बनने दो। हम सरकार आपको त्रिपुरा में BJP and IPFT बनाएगा, उसको बाद आपको त्रिपुरालैंड हो जाएगा। Wngsai, sajakma bai no, member songma, ma bwchanai hinkhe ba, rang to tukri hisab mannai hinsi tongkha. जितना पैसा चाहिए हम देगा, hinso. Ulo hwnkhe, jokhon Hemanta Biswa Sarma Guwahati o seat baglaikha, seat baglai phuru khai ang saka, "Norok aswk kom bai ta mani de," hini mani, bo ani kokno maniya. Puila sattan simi se arambo khaio. Chwngno satta renai borok khai. Sattan jaga atta phaikha, attan jaga last abo khe 3ta baji horni. NC ano se joljak tongo. Oi Ananto, no kok paina de paya. Ang thuna muchungkha, kub kwchangkha, hinsa. Hingke 9ta wngkha. 9ta risi khe, hingke aswk bai se, ar 9ta bai se. Ar baki ang saka 9ta bai le wngya. अब बाकी हम Home Ministry and Prime Minister को बताएगा, अभी 9 सीट में होगा। Hini kok thakli hopung mai charika, mangso charika, cha khanika, hor dibo rogo, 3ta rogo cha rok khanai tongba, mangso bai, haike charika. Chwngba jotono, member songo, ba 9ta o bwchana bai kobor tai phaika. Thanga, phaika, Agartala o. Nomination rwnai phun, ano saka. Oi Ananto, nwng vice president soi ma khainai, boro BJP office o. Thangjaka, ang bai Mongol, BJP office o vice president hisabo seal bai eko bai soi khaika. Waisa bai o bazar ni bag kotorma, bag sa waisa grwp khai berai ri paika. Rang. Joto 2000 taka note. Hingke bwswk hinwi saka ang bono. Noi jon candidate, 10 lakh khai, noi dos 90 lakh. Neta rok khai, 30 lakh. Hingke 1 koti 20 lakh. A bag no ani gari o boksai rwkha. A no, a bag jok ang ba umti hini sikai, bandil koni tepsa khe khogoi, ano bo pocket o dai nare ma kamu. Hingke ba, NC ni no dai rika, kwmai thaka. Tei ongkhor liya. Ang to bo kom khai ri nai le bo bai. Ani neta rok bagwi 30 lakh romani nwng tangwi kaisa ba rina soya ba ano, hinsaka. Ang bo mwkhang beya kari sani naikha. Abo tei ongkhor liya. Tripura rajyo o rangni lub ang kwrwi nusukya poriskar. Oboni bagwi ang borok bai jei matro Lok Sabha nirbachono NC Debbarma bono bwchanai kun. Ang saka ang maniya, ang maniya, nwng tam. Tarpore phitare bo montri hikai, tabuk le nwng tani vote o bwchana naiba, oino borok no bwchari de ta. Ang saka, Oino borokno bwchari di ta, hini himani. He, abo ang purbo sito kai angno phuitai di thung. Ba. Bono phuitai thung. Hingke buima bwchaliya ble. Ang saka nini oro to je Delhi ni phirokmani rang. Ani 95,000 ticket, chwng 11 jonani ticket bo rang.